début, j'aimerais commencer par ce proverbe ancien qui dit « Trois choses ne peuvent être cachées, la toux, la pauvreté et l'amour ». Ce proverbe simple en apparence, banal, explique en fait toute la complexité de ce symptôme qu'est la toux. C'est à la fois un réflexe vital qui essaie de protéger les voies aériennes, qui essaie d'éliminer les substances nuisibles, nocives, mais c'est aussi un symptôme dont la prise en charge peut être difficile. C'est un symptôme qui peut altérer amplement la qualité de vie des tousseurs. C'est un symptôme qui peut être source d'un inconfort, de frustration, voire même d'un handicap, vu son caractère bruyant et surtout sa ténacité. Toux post-viral. Certes, ce terme, cette toux post-virale, a ressuscité beaucoup d'intérêt après la pandémie Covid. Mais la définition est toujours restée la même. C'est une toux faisant suite à une infection des voies aériennes supérieures d'allure virale et qui persiste après que l'infection soit résolue. Toute la difficulté réside dans la définition de toux traînante. Parce que dans la bibliographie internationale, on a tendance à définir la toux aiguë et la toux chronique. Une toux aiguë est une toux qui dure moins de 3 semaines. Ce délai, cette durée arbitraire, résume en fait et met en exergue que la toux aiguë est le plus souvent d'origine virale et donc elle va se résoudre spontanément. La toux chronique est une toux qui va persister plus de 8 semaines, sans tendance à l'amélioration. Pour combler cette zone grise entre toux aiguë et toux chronique, c'est-à-dire les toux qui persistent et qui évoluent plus de 3 semaines et moins de 8 semaines, certains ont proposé le terme de toux subaiguë. Et donc, on peut considérer une toux traînante comme étant une toux aiguë prolongée ou bien comme étant une toux persistante rebelle qui va devenir chronique et qui va nécessiter la même prise en charge qu'une toux chronique. Vous voyez donc que la durée des symptômes elle est primordiale parce qu'elle permet une orientation diagnostique et elle peut même guider la suite de la prise en charge. Plus la durée est importante, plus la durée est prolongée, plus l'origine infectieuse devient moins probable. Et plus la durée est prolongée, plus il faut chercher d'autres diagnostics de toux. Ce type de toux, il est fréquent dans les suites d'une infection virale. D'ailleurs, vous voyez dans cette étude, 69% des patients qui ont présenté une toux à la suite d'une infection virale des voies aériennes supérieures. 69% décrivent avoir une toux persistante qui s'est poursuivie au-delà de l'infection virale. Plusieurs autres études ont montré la fréquence des infections des voies aériennes supérieures comme étant l'élément déclencheur de la toux chronique inexpliquée. Donc, cette toux traînante va être une toux qui va se prolonger, elle va inquiéter certainement le malade et le clinicien, et il peut même être source de sous-diagnostic, source d'automédication, et elle fait perdre tout rationnel avec parfois de multiples prescriptions probabilistes. Une chose est certaine, les infections respiratoires d'origine virale augmentent le réflexe de la toux. Mais les mécanismes qui sous-entendent le passage de la toux aiguë à la toux chronique sont jusque-là non connus. Ceci pour plusieurs raisons. Premièrement, le peu d'études qui se sont intéressées à ce sujet. Deuxièmement, la difficulté des études prospectives dans ce cadre. Et puis, le faible nombre de patients qui vont présenter une toux persistante, traînante, post-virale. Dans cette étude, vous voyez que 30% des patients qui ont présenté une toux à la suite d'une infection virale et qui a persisté et qui s'est prolongée, 30% de ces patients avaient une pathologie chronique sous-jacente. D'où une première conclusion qu'on doit retenir dès maintenant. Devant toute toux traînante, il faut faire les investigations nécessaires et rechercher une pathologie chronique sous-jacente. Pour bien comprendre
les modalités de prise en charge de cette toux, il est important de faire un petit rappel physiologique. Les mécanismes physiopathologiques de la toux post-virale sont en fait complexes. Et l'hypothèse ancienne d'une toux causée par un écoulement postérieur nasal au début du rhume ne peut à elle seule expliquer la persistance de la toux, et d'ailleurs elle n'est pas retenue comme explication possible de la toux traînante. Actuellement, on admet de plus en plus le rôle joué par la modulation neuronale. En effet, on a pu démontrer qu'il existe une augmentation de la sensibilité des récepteurs aux des voies neuronales par les virus. Et donc, la stimulation des nocirécepteurs ou bien des mécanorécepteurs situés au niveau de l'épithélium de la sphère ORL, au niveau de l'épithélium bronchique ou bien de la trachée, la stimulation de ces récepteurs va émettre un influx qui sera transmis via le nerf vague jusqu'au bulbe. Puis, du bulbe vers les récepteurs, vers la musculature respiratoire, un influx efférent qui sera acheminé par le nerf spinal, par le nerf phrénique et par le nerf laryngé récurrent. Ces neurorécepteurs seront donc affectés par la libération de potentiels d'action. Ils vont être hyper-excitables et seront modulés par une expression des gènes, ce qui donne ce que nous appelons une neuroplasticité. Cette neuroplasticité va être associée à diverses réponses inflammatoires au niveau de l'épithélium bronchique et de la sphère ORL. Donc, il a été démontré qu'il existe une inflammation importante avec libération de cytokines et de nombreux médiateurs. Par conséquent, la propagation du virus dans les voies respiratoires inférieures va augmenter l'hyperréactivité bronchique et la sensibilité du réflexe de la toux. Ceci est important à préciser. Pourquoi ? Tout simplement pour comprendre que lorsque l'inflammation est au premier plan, elle est prédominante, la toux va disparaître avec la disparition de l'inflammation. Par contre, lorsque la neuroplasticité est importante, nous aurons une toux qui va se prolonger, qui va persister, et on parle alors d'une toux d'hypersensibilité. Passons maintenant aux choses pratiques. Toutes les sociétés savantes, qu'elles soient européennes, américaines, japonaises, canadiennes, toutes ces sociétés s'accordent pour une première évaluation, une évaluation initiale devant toute traînante post-virale. Il faut par conséquent évaluer le diagnostic positif en déterminant bien sûr la durée des symptômes, surtout évaluer le caractère invalidant et rechercher les complications en prenant en considération la fréquence de la toux, l'intensité de la toux, les répercussions sur la vie quotidienne du malade, notamment sur la qualité du sommeil, sur l'existence ou pas d'une incontinence urinaire. Il faut savoir qu'on peut avoir une incontinence urinaire dans 50% des cas. L'handicap social est important à apprécier. 80% des patients qui présentent une toux traînante rebelle évitent ou bien limitent leur activité, avec parfois même des complications psychologiques. On a une tendance dépressive qui peut se voir dans 15 à 50% des cas, ce qui est loin d'être négligeable. L'évaluation du retentissement de la toux peut se faire en utilisant par exemple une échelle visuelle analogique comme celle utilisée pour la douleur chronique, ou encore en utilisant des questionnaires. Le plus utilisé dans ce cadre est le questionnaire de Leicester, qui permet d'avoir une idée sur le retentissement physique, psychologique et même social. Ensuite, il faut évaluer les signes de gravité. Il faut les rechercher de façon systématique. Les plus importants étant une altération profonde de l'état général, une hémoptysie, une dyspnée importante, des anomalies importantes au cours de l'examen physique, cardiopulmonaire, ORL, etc. En l'absence de signes d'alarme, il faut rechercher les éléments cliniques d'orientation étiologique, parce qu'il ne faut pas oublier que la toux peut être multifactorielle et qu'une histoire évocatrice ne dispense en aucun cas d'une approche diagnostique systématique. Donc,
la prise en charge de la toux va relever certes du bon sens clinique, mais aussi des recommandations fondées sur les données probantes en fonction de la durée de la toux. Cette toux subaiguë, cette toux traînante, elle peut être d'origine infectieuse ou bien d'origine non infectieuse, mais surtout, elle peut révéler, démasquer une pathologie préexistante. Dans la démarche diagnostique, la radiographie thoracique joue un rôle important. Lorsqu'elle est anormale, elle va permettre une orientation étiologique. Par exemple, on découvre une pneumonie, une pleurésie. Lorsque la clinique, l'interrogatoire est compatible avec, on va retenir le diagnostic. En cas de normalité de la radiographie thoracique, d'autres explorations seront demandées. Donc, la radiographie thoracique va guider la démarche diagnostique et même la démarche thérapeutique en prenant en considération l'absence ou non d'éléments d'orientation. Par conséquent, devant une toux traînante persistante, il faut faire un interrogatoire minutieux, un examen clinique complet, demander une radiographie thoracique. En cas de cause possible de tout identifier, on va la traiter, l'investiguer et traiter, puis apprécier la réponse au traitement. Sinon, on doit rechercher et prendre en charge les complications. La recherche de signes de gravité doit être systématique parce que certains peuvent nécessiter une prise en charge spécifique. Ensuite, on va arrêter tout facteur pouvant aggraver ou bien pouvant contribuer à la toux, à l'apparition de la toux, notamment le tabagisme et les autres traitements du sujet, tels que par exemple les IOC. En l'absence de réponse adéquate à un traitement optimal d'une cause éventuellement identifiée. Et en cas de persistance de la toux, il faut penser et rechercher aux 4 causes les plus fréquentes, à savoir le syndrome de toux originant des voies aériennes supérieures par l'interrogatoire, par l'examen ORL, parfois on a même recours à une nasofibroscopie. Deuxièmement, à une toux équivalent d'asthme par l'interrogatoire CERF, par l'exploration fonctionnelle respiratoire avec étude de l'hyperréactivité bronchique et donc test à la métacholine, par le bilan allergologique. Troisième diagnostic à évoquer, la bronchite à éosinophile non asthmatique, la BENA, sur l'interrogatoire, mais aussi sur le taux d'éosinophiles, notamment le taux d'éosinophiles dans les expectorations induites ou bien la fraction exhalée de NO. Et enfin, un reflux gastro-œsophagien, on va s'aider trop par l'interrogatoire à la recherche d'une symptomatologie évocatrice de reflux. En présence d'un ou plusieurs de ces symptômes, on va traiter, on va évaluer. En l'absence d'un des diagnostics, ou bien en cas de persistance de la toux malgré un traitement bien conduit, dans ce cas, on va discuter en fonction de l'orientation clinique, en fonction des données de l'interrogatoire, d'autres examens plus spécifiques. Par exemple, une tomodensitométrie thoracique, une tomodensitométrie sunisienne, une pH-métrie, une manométrie, une endoscopie bronchique, etc. En l'absence de cause identifiée et en l'absence d'amélioration, dans ce cas, on va retenir le diagnostic de taux d'hypersensibilité. Ça se voit dans à peu près 7 à 40% des cas et elle peut être occasionnée, peut être induite par des stimuli peu ou pas du sujet. Sur le plan thérapeutique, il faut insister dès le départ que le traitement symptomatique a peu de place en pratique et on doit privilégier la recherche due aux des facteurs étiologiques. Plusieurs questions peuvent être posées d'ordre pratique. Doit-on ou pas prescrire une antibiothérapie? Il est bien évident dans ce contexte post-viral, l'antibiothérapie ne se trouve pas justifiée, bien que certains l'aient utilisée chez les sujets âgés ou en cas de multiples comorbidités. De toute façon, aucune société savante ne recommande la prescription d'une antibiothérapie dans les cas de toux traînante post-virale. Les antihistaminiques, ils ont un effet modéré sur la symptomatologie de rhinite, d'éternuement, pas trop sur la toux,
bien que dans une revue Cochrane, on a pu rapporter une diminution du réflexe de taux post-viral, mais avec des preuves de faible qualité. De toute façon, ils sont actuellement indiqués en cas de toux s'accompagnant de stigmates d'infection des voies aériennes supérieures et dans le syndrome de toux originant des voies aériennes supérieures en association avec les décongestionnants nasaux. Les traitements anti-asthmatiques, notamment la corticothérapie inhalée. Là aussi, une revue Cochrane a montré un intérêt de la corticothérapie inhalée dans la taux traînante persistante, mais avec une qualité de preuve qui est trop faible. Et par conséquent, cette corticothérapie inhalée, elle est plutôt utilisée lorsqu'on suspecte un taux équivalent d'asthme ou bien une bronchite à éosinophile non asthmatique. Et donc, la corticothérapie inhalée sera indiquée après un premier bilan comportant une exploration fonctionnelle, la recherche d'éosinophiles dans les crachats induits ou bien une fraction exhalée de NO. Même chose pour les antileucotriennes. Ils n'ont montré d'amélioration qu'en cas de toux associé à une hyperréactivité bronchique. Donc, tout ceci pour dire que jusqu'à présent, nous n'avons pas suffisamment de preuves pour recommander l'utilisation systématique de la corticothérapie inhalée en cas de toux traînante post-virale chez l'adulte. D'ailleurs, c'est la même conclusion pour la corticothérapie par voie générale, parce que les résultats des différentes études sont trop controversés. Vous voyez là, on a utilisé la même molécule à la même dose. Dans la première étude, on a remarqué qu'il n'y a pas d'amélioration ni de la réduction, ni de la sévérité, ni de la durée de la toux. Par contre, dans la deuxième, on a noté une amélioration de la qualité de vie et une réduction du nombre de consommations et de soins et du nombre de consultations. Pour les bronchodilatateurs, je vous rapporte cette étude où on a comparé l'association d'un bêta-2 agoniste avec anticholinergique versus un placebo. Le traitement a été prescrit pendant 10 jours et une évaluation de la toux a été réalisée avant le traitement, puis à J10 et à J20. On a remarqué qu'il y a dans les deux cas une diminution de la sévérité de la toux et des chiffres, des paramètres spirométriques, mais l'amélioration était plus importante dans le groupe traité. Cependant, à J20, les paramètres sont redevenus comparables. Les auteurs ont conclu que les bronchodilatateurs peuvent être une option, entre guillemets, valable à utiliser dans ce cas, mais avec surveillance des malades. Le traitement anti-reflux, il n'est pas recommandé de façon systématique, ça c'est clair. Il n'est recommandé qu'en cas de symptomatologie évocatrice de reflux gastro-œsophagien. Généralement, on utilise plus les IPP, mais en cas d'amélioration de la toux, on peut retenir le diagnostic. En cas d'absence d'amélioration, le diagnostic ne peut être éliminé étant donné qu'il y a le risque de reflux non acide, qui ne répond pas donc à ce type de traitement. Pour les macrolides, action immunomodulatrice, ils ont été plutôt utilisés dans la toux chronique, mais de toute façon, il n'y a pas de recommandation pour les utiliser dans la toux traînante, post-virale, et même dans la toux chronique d'ailleurs. Depuis quelques années, les recherches se sont axées sur les neuromodulateurs. Ces neuromodulateurs se sont avérés efficaces. En effet, l'utilisation d'antiépileptiques type prégabaline, gabapentine ou bien d'antidépresseurs tricycliques ont montré un effet significatif sur la toux prolongée traînante post-virale. Même chose pour la morphine, mais l'utilisation étant difficile en pratique et par conséquent, elle doit être réservée à certains cas sous surveillance. Récemment, depuis 4-5 ans, d'autres études se sont intéressées aux antagonistes des récepteurs TRPV1 et les antagonistes des récepteurs P2X3. Les premiers n'ont pas montré d'effet significatif sur la toux traînante post-virale. Par contre, les deuxièmes semblent promoteurs. Et on a même obtenu une réduction de la toux d'environ 75%, au prix d'effets secondaires importants, notamment la perte de goût.
En 2019, une revue a évalué toutes ces thérapies à action centrale et a conclu à ce que les médicaments d'action centrale peuvent avoir effectivement un effet significatif sur l'atout prolongé rebelle, mais leur prescription doit mettre en valeur les bénéfices et les risques encourus parce qu'ils peuvent être à l'origine d'effets secondaires importants, parfois même graves. En termes de tout est permis. Plusieurs autres thérapies peuvent être utilisées. Par exemple, on a même pensé à utiliser la désensibilisation à la capsaïcine avec des doses augmentées progressivement. On a obtenu effectivement une diminution de la sensibilité de l'atout. Certes, on a besoin d'autres travaux pour retenir une telle thérapie au cours de l'atout traînante post-virale. Les produits de pharmacie en vente libre, les sirops antitussifs, les mucolytiques, sirop al-kaha, sont très largement utilisés, mais d'après une méta-analyse, on n'a pas de preuves scientifiques que ce soit en faveur ou bien contre ces types de prescriptions et ces types de thérapies. Les médicaments, les traitements non médicamenteux, Dieu sait combien ils sont nombreux, etc. Donc, je vous rapporte cette étude que je trouve intéressante. On a préparé une pâte comparable à de la confiture à base de miel et café, à base de prénisolone et à base de guaifésinine qui est utilisée dans la préparation des sirops, entre parenthèses, antitussifs. Les malades présentent une toux post-virale évoluant depuis plus de 3 semaines. Les malades doivent prendre ce traitement 3 fois par jour pendant 7 jours. Ils n'ont qu'à faire dissoudre la pâte dans de l'eau chaude. L'évaluation de l'atout a été évaluée donc avant et après la fin du traitement. L'évaluation a été faite par l'échelle visuelle analogique et on a remarqué que l'association miel-café était plus efficace pour l'atout post-viral persistant, mieux que la prénisolone. Donc pourquoi pas conseiller à nos patients, ça pourrait marcher. Le zinc, largement utilisé ces derniers temps, étant donné qu'il peut inhiber la prolifération virale et donc peut être essayé dans cette indication. Les autres moyens thérapeutiques, que ce soit l'orthophonie, la sophrologie, l'ostéopathie, l'aromathérapie, le VIX ou le flayo, l'homéopathie, la phytothérapie, etc., toutes ces médications peuvent être utilisées et évaluées par la suite. Mais il ne faut pas oublier que aussi l'atout peut être d'origine psychogène. Et parfois, on est obligé d'indiquer des thérapies de soutien, des anxiolytiques, des antidépresseurs, etc. Vous voyez donc que le traitement de l'atout traînante post-virale, il est loin d'être codifié. Il n'y a pas de véritable traitement consensué et que la prise en charge de ce type de toux reste pour le praticien un défi dans la vie pratique courante. D'ailleurs, une méta-analyse qui a analysé les 6 études randomisées jugées valables utilisant soit les bronchodilatateurs, la corticothérapie, le montelukast ou bien la codéine, a conclu à ce qu'il n'y ait pas d'avantage cliniquement pertinent versus un placebo chez les patients qui toussent depuis plus de 2 semaines. Ceci pour plusieurs raisons. Pour le moment, on n'a pas de preuves disponibles sur les options thérapeutiques. En plus, les symptômes peuvent diminuer progressivement avec le temps, comme évolution naturelle de la maladie. Et donc, nous devons insister, au contraire, sur l'éducation du patient. On doit lui expliquer le profil évolutif de l'atout et ses conséquences. Avant de conclure, j'aimerais bien vous proposer cet algorithme de prise en charge de l'atout traînante post-virale. Devant toute traînante post-virale, il est important de faire un interrogatoire, je le répète, précis, un examen clinique, demander une radiographie thoracique, puis, selon les résultats, traiter. En cas de présence de signes d'orientation clinique, on va
Selon le cas, donner le traitement adéquat, puis surveiller. En cas d'amélioration, il faut continuer. Sinon, il faut demander des explorations complémentaires spécifiques. En l'absence d'orientation étiologique, on peut traiter comme syndrome de toux des voies aériennes supérieures, comme asthme, comme bronchite eosinophile ou bien comme reflux gastro-œsophagien. Soit de façon séquentielle, soit de façon simultanée. Certains le font de façon simultanée. Personnellement, je trouve plus raisonnable de le faire de façon séquentielle. On va traiter comme toux des voies aériennes supérieures. En cas d'amélioration, il faut prolonger le traitement. Sinon, on va demander une exploration fonctionnelle respiratoire avec étude de l'hyperréactivité bronchique. En cas d'asthme, de taux équivalent d'asthme, on va traiter pour évaluer. Sinon, on va voir s'il s'agit d'une bénasse, il n'y a pas d'hyperréactivité bronchique. On demandera la recherche d'éosinophiles dans les crachats ou bien dans les expectorations induites ou puis surtout la fraction exhalée de NO. En cas de non-amélioration, on va considérer que c'est un reflux gastro-œsophagien, donner un traitement d'épreuve. S'il y a amélioration, on va retenir le diagnostic. Sinon, on va demander d'autres explorations spécifiques. Et en cas de négativité, on va traiter comme toux d'origine neurologique. Et on parle maintenant de toux comme neuropathie sensitive. Bien sûr, à côté de la prise en charge psychologique, si jamais le malade a un terrain particulier. En conclusion, je dirais que la toux traînante post-virale pose énormément de problèmes aux praticiens. Elle peut altérer amplement la qualité de vie des patients et surtout elle peut être source de consommation de soins très importante. La question qu'on se pose tous, est-ce que la prise en charge précoce de la toux aiguë post-virale permet de diminuer le développement d'une toux chronique? Elle est jusqu'à présent sans réponse. Voilà, on m'a demandé d'être pratique. J'espère l'avoir été. Je vous remercie. Merci, docteur. Merci, docteur Ayedi. Donc, je rappelle que docteur Ayedi est la présidente de l'association tunisienne des pneumologues du centre et du sud. On est un tout petit peu limité par le temps, donc juste 2 questions. Docteur Rairi. Donc, sur le plan pratique, il y a des malades qui arrivent avec une toux post-virale. Parfois, ils ne se rappellent pas de l'épisode viral, mais on arrive un peu à orienter l'interrogatoire. Mais avec une toux qui a un retentissement important, d'abord, même si elle n'est pas d'origine psychogène, elle a un retentissement important. Ils arrivent avec des hémorragies rétiniennes et ça peut entraîner... Et donc, on n'est même pas capable de leur faire une spirométrie parce que c'est des gens qui ont une toux intense avec un retentissement. Donc, qu'est-ce que tu proposes dans ces cas-là? J'ai dit que généralement, de façon séquentielle, mais généralement, il est préférable de faire les investigations, une première exploration fonctionnelle, ensuite traiter de façon séquentielle. Si on n'arrive pas à le faire, on peut le faire de façon simultanée. Et c'est préconisé même par les recommandations américaines. Avec un antitussif. Avec un antitussif. En dernier lieu, l'antitussif, la corticothérapie inhalée, parfois associée à des bronchodilatateurs, avec le traitement de reflux, puis évaluer. Si pas d'amélioration, on peut aller jusqu'aux antitussifs, mais pas de première intention les antitussifs. Moi, dans mon expérience, j'ai vu 2 malades avec des hémorragies rétiniennes. Ce qui a marché le mieux, c'est le Moscantin à 5 mg. Ça a un effet spectaculaire. Mais à 5 mg minimum. Actuellement, on parle de la toux neurogène. Syndrome d'hypersensibilité à la toux. Second, merci Hej pour cette excellente communication. Tu nous as appris beaucoup de choses. Bon, je vais avant de poser la question, je ne suis pas d'accord avec sémantiquement certains points, puis je te poserai la question. Sémantiquement, le terme d'aigu, subaigu ne correspond pas du tout. Parce qu'on n'est ni dans l'aigu ni dans le subaigu, on est dans le chronique. Et puis il y a un terme qui m'agace tout le temps, c'est de toux traînante. Alors que j'aurais dit plutôt résiduelle ou persistante. Parce que la traduction dans notre langue de toux traînante, toi les kahakarkara, c'est pas très agréable. C'est ce qu'on m'a proposé comme terme. Non, mais je te dis, c'est pour ça que résiduelle persistante est mieux. Le deuxième point, c'est que moi je peux vous dire,
On a énormément vécu sur le plan pratique, nous sur le terrain, de ces toux dites chroniques qui deviennent tout maladie, de tout symptôme, c'est ça. Avec la maladie, la Covid, on a énormément... Et chez les malades qui étaient en fait avec un terrain allergique. Alors je pense que l'erreur que nous faisons, c'est de traiter, chaque fois rechercher la maladie, alors qu'il y a une exaltation des centres de la toux. Et c'est pour ça la question que je te pose, est-ce qu'on ne peut pas plus précocement mettre en place les neuromodulateurs pour pouvoir justement l'apaiser, plutôt que ce que nous faisons? Justement, j'ai bien précisé, bon, le terme de tout traîneau, on l'a proposé, j'ai essayé de le définir avec le... Plus on se prolonge, plus la toux risque de devenir chronique, et sa prise en charge, c'est celle de la toux chronique. Pour les neuromodulateurs, effectivement, on peut les préconiser, mais généralement, le délai d'évolution entre 2 et 4 semaines. On va traiter pendant 2 à 4 semaines pour évaluer. En cas de non-amélioration, dans ce cas, on va mettre le traitement. Il y avait une place pour le scanner thoracique, si tout est normal. On a traité la toux virale, quel que soit Thérapeutique, elle est finalement, elle est assez lourde. La quand toux même. post-Covid a certaines particularités, l'atteinte respiratoire, l'atteinte même musculaire, etc. Donc il n'y a pas de place du tout pour le scanner, à côté de la radio. En cas de radiographie normale, elle peut montrer des lésions infraradiographiques, mais la démarche n'est pas la même. Justement, je voulais savoir, c'est donc au cas par cas, et donc on peut être amené à élargir encore plus. Nous avons traité la toux post-virale de façon générale.